Xa wujune ga na ɲa ranta ɲa. A ranta ɲa. Musulman ku lenki, surtout Soninkara. Soro 10 su. An ga sere be ni ɲini duwawu saxanto har naxato karago ga maxa. 10 ke noxo ŋa. Anta gabon. Xa n ga na ti baane su ni lo jurun ko yi ma xanne ke balla a ma gare sare. Ken kiɲe kayiti safande. Ha? Ken ma kiɲe kayiti safande. Allah gollen xoti maxa. Xa n ga na ti na ke safanda arabe ŋa wacca na kina. Ma tu yimme ŋa safan moxo. Allah gollen xoti maxa. Ne ke safana arabe xannen kam. Safana ke. Yo xa ken xafa gari nan ken maxa. Après an ga na ɲa konŋo, a ɲi mente tu yimme ŋa fo. An ga fo konŋo, tami a ɲi mente an ga fo. Xa n ga na ko an xanne ke. Allah. Watte nguro ti ŋa, watte ɲaŋo ti ŋa. An ga na ko an xanne ke a gelli, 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 a ɲimme sondomen noxo ɲa na dangi tan nene ŋa na jofe Allah. Parce que an ga tangar fumbe. An ga tu hangar ko moxo be. Sahe wala la? ولهذا Soninkan xannen ko ŋen daga. Duwa ŋe, an nan duwa ti Soninkan xanne an sujudinte fofonte. Farla wo, nafila wo, فما صح في الفرض صح في النفل، وما صح في النفل صح في الفرض. Wo fo ga na saha nafila noxo, a saha farla noxo, fumbe ga na saha farla noxo, a saha nafila noxo. An ni ken tunu kammo. Seren ko ra halal Fatiha da. Sura xeɲana tan bila ta ko to a xoto. Annabi da ngam na ta ken nan ti ta man, a ti man kan. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر إلى آخره. A da ro xoto yogo ne ko a tan ken na ku ko. Sere be Soninkan xannu ko. Xa da soro ku tarinka. An ga na ti alhamdulillah, alhamdulillah. Soninko ku tarinke yaxaru ku, xaranbalni ku, xirisu ku. Alhamdulillah ke yimme ga ko moxo. Alhamdulillah. Na ke fo bononte ko, a do nanti Allah na wari. An ke da kanne boso. Kan tuwana kata alhamdulillah fasal. Ha? Xa n ga na dara ti Allah na wari. E Allah na wari. Kan xaranbaline duna, xaranbala ko kiɲero xara ga ke ko. Ray ko. Allah na arabin xannen bane ya mukku. Ken dalile na minna. Dalile. I gana, o gana bonte, o gana giribante, o tuna, Ibn Qayyim ti, o wurnu kata kitabu ko. Ibn Qayyim ti, Ibn Jawziya ti, Ibn fulan ti, Ibn fulan ti. Kamane, Musa, Nabillahi Musa, ga ni duwa mun kini Nabillahi Musa di kine kan xanne. Tawreta no. Xaytuba. Kan xanne. Ha? La, la, la. Ibraniyan care Tawretan palle presque an pun kamo tumi wala ay wujune sine bak. La, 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 la. Al Aramiya. Musa ɲa Aramiya ɲa ko. Aramiya ke an xan xore be ga ni sharqu ke mu manga waxti. L'araméen. Araméen ni nga debe ke wo. Ina minna. Sasa. Ni fo kon xada ker bugu xakama. Ena. Araméen ni nga debe ke, i fay sarseli di église ni may ma, église ni may ma. Ken ɲa na xanne ke be, ken ɲa nda arabi xannen cara, a ya nda ibriyan xannen cara, i su sare bakkaye. Amma an ga na ɲa arabun xannen ta, an ga na ro yahudi no, an ga na mu i ga tare, i ga digamu, i digame ke taxande, ɲa ko Soninke ndo Malinke ɲa. Yahudi ni ko xanne ndo arabun xanne. An ko Soninkan xanne ndo Malinkan xanne. Parce que su sare bakka ba lasli bane. Idan Allah gar Tawreta liti. Nabillahi Yusuf, Musa. Xanne ke be a ga sefe a da ngani Tawreta noxonŋa. A waxati ŋi ɲi sallinti ken xanne ya, ɲi duwaŋa ti ken xanne ya. Nabillahi Isa gari. A waxati ŋa, xa waxati ŋa, a kitaabe ŋa kine ti xanne be. Duwa ŋa ɲa nti ke ɲa, salle ɲa nti ke ɲa. Qur'ane ŋa ri, a ga ri Arabun xanne ɲa, duwa ŋu ɲa nta ya, salle ɲa na ta ya. Ken ɲimene ni man koyna ŋa, a na koyna ŋa na ti xannen tono ŋo ga tini ke a na duwan xanne. Digaame ŋa tengini sere be, ta ŋa xanne ke be mukku, an nan xawa duwa ŋa ken xanne. Ma kundum. An te telle kuŋa, an na sora fasari Qur'ane ŋa. An nan cigi, an ga na ɲi gira tanda ŋa, an na Alfatiha xaranda ti, Alla nan na wari duna dun kanun cukama, tunka nemanda na xore, tunka nemanda. La, hada la yajuz. Bi mana nan tanna Alfatiha xara, Soninkan xanne ŋa. Ha? Hada la, kentita. Alla daliya, parce que nassa ɲalli ken Qur'an. Ha? Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Ha? Al-Aramiyya. Idan, Qur'an, mana ŋa in sikki an ga sallini, an ga mbeni xaraŋa, o ga tini salli soro. Kullanta ɲaana xanne su, ndigaame na labe kuŋa. Kullanta ɲaana xanne su, Alla kitaabe ke falli fo na Qur'an ɲa xarana. An ga na ɲi wuru konŋen noxo, wuru konŋen pati duwa ŋa rexe. Sujudu yelle xe ɲan, duwa ŋa yelle xe ŋa xanne su goli ŋa nda ŋa na ko. هذا ما أرى، إن كان خطأ فمني ومن الشيطان، وإن كان صوابا فمن الله. الله أعلم. Ke xatolomani be ga Soninko maxa na duwa Soninkan xanne. Ha? Nte ke xatolomani ga Soninko maxa na duwa Soninkan xanne salle. Yo. Duwa ŋa ndo sefe. O kor kuɲa bakme. Duwa ŋa fit sefe salle noxo. Mais duwa ŋa ne sefe ɲa yi ke. Xa sefen cuma kabe salle noxo la. An ni ke ɲa ko an ti na sefen cuma kabe salle noxo. Arto. Ha? A do maxa Arabin xannen xara. Ey, an da siron. Non, mais an da siron danga de ko. Parce que digaame ke ga na bugu yogoni ni ke ɲa ko. Muradin xa fati ke. Arabin xannen xaranŋen na wajibi ɲa yi muslimen kamma i kuda nan dina. O gar me ɲi yere lenka su ga na xanne ke mukku. O nta me ɲini bane su ta xuni kan. Ma ke a fe. Nke ga da xaramoxo ke be, nga folomanu kuben tungi ko xadam. Wajibi ɲa ni sartana ni, parce que Alla ga di digamun ko xanne ke be. Ma lahara kota ken xanne ke, a xaranŋen na wajibi. O digamen no do koy keta. O digamen no do sere be ra gantaya. A da filandin xali duwawu ni ɲogone sunna ni ɲaana ko. Subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Farin sunna ɲa fati keba. Farin duwawu ɲa fati keba. Sunna ŋa ni kebe farin ŋa ko moxo keba na ko kundu. Moxo na talla talla birebe. Ono do a ɲimme dura ŋa ju ni ɲa. An na subbuh, an ga subbuh wuretu Arabun xannen ŋa. An ga quddus wuretu. Ha? O nta kun tafsir yi lenki. Mais xotu xoto ɲa fay ko. An ga na tanga farin ken digaame ko Soninkan xannen ŋa déjà i fanna kun xotu. Donc a ko a gar ko moxo kebe subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ma farin sunna ɲa fati. Ken na sunna ɲa no do ya. Jazakumullahu khairan. Na do ya, haju tana be ga sere maxa ya. An ga nta xanne ke mu kalla ga ko ŋa no xolli. An na ŋa ju ke ko. I be ra ga xaraŋa, wajaba ŋa nan xara. An na annabi ɲimme ke sunna ni ŋa na kuntu. Fo tana be ga na ŋa na ken dabari tawassu'an, ken tuwa na ngolle ɲan ken. Ken tuwa ngolle ɲan ken. Xa wajiba ku ɲaano kamma wona Arabin xannen xara. Naam. Naam. Ba'da tashahhud, naam. Teyyan palle, amma wara ngana risala ke yimme wutu, teyyan palle a ga da duwa, teyya lagare ke falle. A ga da duwa gebe, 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 gebe la falle ba. Arsala ngu meme duwa gebe lo teyya lagare ke falle ba. I be ra ga ndu kun ko ngi ko Soninkan xannen ŋa. Ndi farantino ɲa, biren ngar kebe ko yimme wara ko ngino ɲa ga ti teyya lagare ke amatin fonna ya fajtahidu fi du'a. Xana mano ɲa fe. Teyya lagare ke laga nokku ɲa fe ba. A ga ti xana ndur ko do duwa nge. An ga na teyya lagare ke bara an ga na duguta. Kattanga assalamu alaikum. Taxa na moxo kalla da. Lere yimme gale nganda taxu lere an na moxo kalla da an ga na duguta na assalamu alaikum. Yo. Wallahu a'lam wa a'lam. Cheikh. Naam. Lalla, ke ga ra digame kebe ko tirinde ke finu kufri, awa soro yogonu encourager nanti dan inta du xoto no na xaranŋe dabari. I wana ke famu. Finlandi me wo xawadi a wo duwawu ke fe nukuna tini keta kan ken ti keta a kela nan duwa ta ina ko si daga fasari fasari moxo be ga fene sigere kama sirri. Barakallahu fi. Nda diga me ke nda famu. Kenya ni nga ta da siro nda ga ko. Parce que kudo wana subha mbaga kam ya xamiye mbaga kam. Daiman fi bane koy Soninkara, korno haqqilen toxo ya xamay. C'est-à-dire que waxati ni ɲogoni, fo yogo ye nafa xore xa tuwano nati, xoro maxa ko ma onda koy maxa dagati. Maxa ma fa. Yo ken xama ɲa. Ken xama ɲa. Parce que ken ŋa a ya lini ti, ino ku toxo kumpa noxo ŋo toujours parce que i gana ko ŋo danga, o ga kebe ko na ma ɲa. Digame ke ga do rexe be sasa, ndigame ke nuxun na na wondi, ndigame ke no do sere be ra ganta arabin xanne. Allah ta xaram. Digam pillandi be ngalo konde sima labante ɲa. Arabe ke xannen xaranŋen no wajibi ɲa wo kamma parce que Qur'anen xannen naya. Wa annabi ɲimmen cunnan xannen naya. Annabi ɲimmen ngalo duwawuni be ni kinoy i ko ngi ken xanne ay. Donc xanne warata dina ke famu do gama xanne ke axara. Xanne ke xaranŋen na wajibi ɲa. Matu maxa dindi ga me ke fa. Wajibi. Afwan, anta wa qaida baraka kono. Naam. Man la ya'rif dalilana fala yanqulu kalamana. Ko ina ken ka hamu. Naam. Parce que waxati kebe yo soro ku kenga, o jikku bure ɲan ke ga Soninkara, seren tella digame, an digame ɲa ko to mangar jogu delle be kamma to delle ketu. A xa xisu kuɲi balle kenga. An gana ri katte Abu Hanifa, an gana ti danga, awa, ala masuti, ana ngalla manga duguta. Ana ta gare ken ko ada jogu kan dalile kamma. An gana ti, ada digamu, a yogondo adi sugoni xara da kinkilun taxiya. Ana tan ke maxa wa digame ke yillene. An gana yillene seren digame, yilla di dalilen cuway. Sangama yilla di dalilen ŋa su, to wana tana gana mu bara ɲa na ko sbara digame ke. Mais xadra di do dalilu kube ni ko dome. An gana yi su ko tuwana tana xadama. Peut-être ara ɲana a sababu ana fa. Idan, amma ga ɲa sababu ga lampunu Qur'an, arabin xannen xaranŋe. Amma ga ɲa sababu yo ga lampunu, ke, to xadi, o dinan tuwa ko. Yo, Allahu ala wa ala. Ustaz? Naam. Yinti maxa. Mais pourtant, o ga kanna kebe, da mingen tarikh noxonŋa. Al-Mahdi ibn Tumar kebe gari dawla al-Muwahhidiyya ntaxundi. Mushkila bi ɲa maxa ken ɲa Berber ŋa dina meri noxon siri. Kebe ga ɲa ŋa ɲa Bertado i do dina kena ken xanne ke. A xusa dagandi i soron danŋa yaxaran xasu. A do soro xasu, a do soro ben ngam katte tele tere pour en xara. I na Qur'ane ke i me xara i Berberin xanne, yere do Arabe ke ga sankini Maghrib ke noxo. Ke ɲan xusu sigi Berberin kusu goro dina ke noxo, Araben xu sankini noxo. A mi Araben xaranŋe ɲebi yebe. Ma ken na madhhabi ɲa. O maxa konu ken kara nanti, comme soron ŋa xaranŋe ke yebi yebe. An digame ke ɲi tengen kat ke ɲa, ke ɲa tarikh ke noxo ŋa, xara gum du ŋa madhhab ŋa, a ma fo bonondi. Wallahu a'lam. Sahih. A da fo bonondi quand même lemme. Parce que Kabyle ni ku, i ga muslimo ku noxo ŋa lenki, be su wotu xonna ku be gi ma Arabe ka. A da udwanu ndambe yogo taga. Kabyle ni ku noxu, maqalat ni ŋe maxa. Safandu fonu ŋe maxa. I ga da'wa al-qawmiyya ke be gi noxu. I ga sankini. An ga ni xara, an ga ni tarika, an ga tu nanti, Ibnu Tawmar ta ga digame ke be ko, a da tonŋu ɲa ko, a maqsadi nga ma ɲi ke be a xo siri ɲa. Wa li hada, dunŋe an digame ke, nanti madhhabe bure fe. Illa anna, a do tuwanu nga soxindi may noxu be digame ke noxo ŋa, ken ni a ga daga ma ga tini, i na Qur'anen xara salle no. Tuwanon ti ga kebe xaran salle ke noxo Qur'ane fe. Limada? Parce que question ɲa posé. N ga na Al-Fatiha fasari Soninkan xanne, n da safa. N da kinanŋa. N da Qur'ane ɲa kinanŋa. Qur'ane fe, parce que n ga da kebe safa. Tafsir ɲa. Parce que an na tunu kam moxo déjà. An na tunu a nanti n ga na kini me tafsir nda na xa ta xara safa. A ra yin coxini xottu yogo na ta ke n ga da fasari kebe, n ke nta fasari ke. Qur'ane ni ɲaana mana me ke. Qur'ane ken baane ya. Wa li hada Ibn Tumart ken falsafa sire ɲan, falsafa tarbawiya xoro xoro yani. Yo xa nonga a do tuwanu ku gade me soxe. A ken ga da dabara ga da ilalu ni be ni. Mana ga da asbabu ni be ni ko, tonŋu ŋa maxa. Lakin a ga da ahdafu ni be ni xanu, dana mulay ni ŋo tonu ndaniya, a di futu. Udwanu mpagaro lenki, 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 an ga na daga dingiro ɲogono xo Algérie ni. Surongono ŋa an ga na Araben ko ŋida. Kabili. Hari ga na mpamu a inta jabi. Hari nda famu an ga kebe ko ŋode. Inta jabi. En 1992, ken bire ŋa Almami xo Toulouse, sura xumma. Koda yogon caga minbarin kamma do xutuban dabari. Nke nun xutuba ke su dabana arabe ɲa, bawo nke nti kabyle ni. I xannu ku be ni gi ko ŋa darija ni ku Marocain ni ku xanne ke do Algérien ni ku do da, i ga ni ku be nda darija ni. Nti mu ko parce que nta dunŋe ni ko, parce que na seren xaranŋe ɲa bono. I na nene ɲa bono. Sura kunda wara minga duguta nanga bogu sella ŋa i di mpampa, i telima soro kare. Ya Sheikh, ya Sheikh, rana ma fahimna walu. An ga da fofo ko ma har bane famiya. Nda fi ndege i ti ma fofo famiya. Legara famu ta nanti kumma xa minbari ke kamma, sere su ga arabe ɲa ko ŋono. An ga na ɲi sefe noxo ŋi ni muɲa jimini ni ga masala. Yo, xanta mo le soni karana le jofe kelle xekenne. Yo, ala kulli halin, wa, o muradi ngani kebe, o muradi niya, korona maxa bitandi Allah ko mo xa maxa buru. O yaxarin xaso kudo, yugu xaso kudo, xaranbalini yogoni. Soro yogoni wodu kunga, wa, o gana ti kundanga no, a suna arabe ɲa ko, o ma da fi kunni haju kolla. O ma da fi kunni haju kolla. Ah, Allah ga nafa me. Bismillah, wara jangil ke. Kamane da tabaraka wa ta'ala. Wastami'. Muhammad, an nan tarinke. Wastami', Muhammad, an nan tarinke, yawma yunadi munadi, yawma yunadi al-munadi. Ko tambe gangunda nanga gangundene. An nan tarinke ko tambe gangunda nanga gangundene. Min makanin, na du toxo dingira ya, qaribin, a ma lata. Yawma, kota ɲa ni, yasma'una sayhata. I ga sonxo mukku bil haqqi mana. I ga lukaye mukku, lukaye be ga ɲaana bil haqqi ti tonŋu ŋa. A ya na alxiyama kota. Dhalika yawmul khuruj. Ke ɲa ni ɲiɲa mbagu kota. Allah ga no bagu mo xon sirota. Inna nahnu nuhyi wa numit. Inna, o ku, nahnu nuhyi. Wo yan birandi. Inna, o ku, nahnu nuhyi. Wo yan birandindini, wa numitu, wo yan karindindini. Wa ilayna al-masir. Lagari ran xa na katu ku Allah. Yawma, kota ŋa, tashaqqaqu al-ardu, ɲeŋa boxini, anhum, bakkiya, mana ga boxini bakki wure, sira'an, i jay, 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 unga bakka xabureni kuya. Dhalika hashrun, kenna kafumande ɲa ya, a ga dabarini ya ni su kafume, alayna, nke Allah maxa ya, yasirun, a ne yengani. Kafumande ɲa ni ke ŋa ne yengani nke Allah maxa. Dhalika hashrun alayna yasir. Ay, dhalika hashrun yasirun alayna. Kenna kafumande ɲa ne yengi ke Allah maxa ya. Nahnu a'lamu. Nke Allah ɲa ni nga tu yini bima yaqulun, ti ga fofo. I ga fofo ko ɲa na tu Muhammadu na. Wa ma anta alayhim bi jabbar. Muhammad, an ken pati ne kundana yi kamma. Ne kundana fatanga yi kamma. Jabbar na mana forcé ndana. Nan xayya nan tanni forcé mi gan tongondi. La. Awa kefini, xaranŋu be ni, xaranŋundu be ni, o gan xawani deberi lemunu ŋa, i dina xoro. Parce que il faut ku ga, o ga rebelle. O nta xa kitabu bane xeyendini xay. Xoy o kismani gedi xeyendo fabani, o fabani gedi xeyendo, o xa ge xeyendini xay. La, il faut na haqilu xa yogoni ya xeyendi xay. Haqilu yogoni, o na kun xeyendi xay. Ken na manne, ken ni ya xana raga nanti, fini ŋa dina ke noxo ŋa Arabu munga mi fawo. Si. A konŋen xote, a kutandana ŋa gabono. A royen xote ɲani xaranŋanun xa haqilu noxoni. Xa soninko, ummatonu wani nke ga di xara, n ga di fay, n ga di famu moxo be. Soninke na soxoli sire. Soninke. Ma faso sere taxay. Ma kun xara laga fo ko ŋi kam. Ngere kebe xara ne ke ɲa ko. Soxoli sire ɲa. A na limanan kaxun coxodi sire ɲa. An ga na ɲiɲi siren kitana tifay, an jikkete. Limada, ngare ken. Ndo ko do ya, an ga na fay gelli, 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 gelli. Silamaxu na lo Wagadu do lenki naxa. June presque kamo sikki do fo sino, fo sino. Soninke na lo, silamaxu do a cana xa wujune do kamo sikki sine. Fo ya ka. Soninke ma katu tonŋono dinan pedde noxo ŋa abada. Na dinan pedde ndebari. Soninke an da tere Soninkara, an na Mali, an na ri Mauritanie, an na ri Sénégal, an na daga Gambia. Dinan pedde nte ɲame niya. Tariqa ni ndo, awa politique nxallun do a nte ɲame. Mais an ga ri soninke nke ŋoro na kusu, certaine ni an da xa fusu na ro ni noxu. Soit ma ro do wolofoni ɲa batte, ma ro do fullu ɲa batte, ma ro do bambarani ɲa batte, ma ro do serte, xa nte soninko ɲa xirse walla. A ga dinan pedde ɲa sigindini nanti, kena hizb islam ɲande, tariqa ɲande de, matuma xayi ndiga mi ke fawo. Anta ke ŋa le Soninkara, i tuwa nan ga na tuyi, an da tuyi, an da tuyi, ma ga ɲa tuwanu, ncu gumbongo di ma xosu, anta dawa deberini kate fedde siginde. Ray dawa deberini, xorna jama deberi, wona ke golle deberi. Ke lay ɲana. Xa nta dawa deberini nanti xorna fedde deberi. Ke ɲan sigi ngati soxodi sire ɲa. Jama be ga kundu ɲa wureniya, après nte ɲana digamen cukkane. A ray gemme digamen su dambe an ga na expliquer da. Xando wori jamo be ni i ga da feddi ŋa xilulliya. Gellan ga na ri an ga na digamen joppa i ga da jigita anta kempe de bane su gillan ka. I su gillan ka. I ga da jigita anta kempe de. Nta xabila toxo gongo de. Lakin xabila ni ŋa, xabila ni ŋa. An ga na dagi jamanu ŋa, an ga ɲa keme lalimi. An cefe ke noxo i ga da tangi, i ga da famu nanti anta kempe de banta. Dawla su ga ŋa na bakka. Toy. Ndigamen mana ne manne, ndigamen na do sefo yogo ni wadu lenki wara yi ko ŋa Soninkan lemunda soxodi sire ɲa. Xabila ken soxodi sire ɲa. Wara yi ko ŋi danga i na kutandi yimme, i na bara yimme, i na deban deberi yimme. Xa, a na ɲi ŋina xa ke i ga deban deberi na kama. A na ɲi ŋina xa i ga ko ŋo meda. Kata sahaba ŋa bange. Tuwanan devoir mpati na ti ŋa na kota ɲa, ŋa na kota xanto ŋoni tay, non. Xa da deban deberi ta. Bete xa dan koma ko ni gare ɲa. Xa su feti ga fo gebe fini xa fo ko ŋi da. C'est pas grave. Xa fo gebe fa xam dume. C'est pas grave. Xa deba ke deberi ta. An da da na tonŋu ke bangena. Mbati ke nga ta xada nga yaxaren katunde ngara mute an sariya nga ba. Xatim pina ando ko. D'accord. Xa xalamu. Fofo ga li xada xadu ko. Xar me kuta. Xa de me so xa kamma. Fofo xa taqinga de xar dabari xar ko xa kamma. Nda sadaxi xay. Har na ɲa xada baraje la. Xa deba ke deberi. Xa gana deba ke deberi, a gana dalla ba. Tonŋu mbaka. O dina, xar di dina fe. Ɲamuna na ke ko. Sura xillanti ke fam. Sura nga xilenga sere be arati ke fam. Xar di dina fe do dina. Kay, kay ma sere ngallo dina nga. O dina ke xalle fitike. Wacca xaran moxo kebe go kittenŋo kunŋa. Ayanda tuwana ɲa jabbarna. Ada xirinda na ɲa jabbarna. Allah xata nabi ɲimme ndanga لست عليهم وما أنت عليهم بجبار. Ne kundana fata jabbar fata ŋi kamma. Noqu ɲogo a na ti لست عليهم بمسيطر. Mancelle sellati kome fata ŋa soron kamma. Sellati kome manjambiye fo mbe ndali nganda naɲa. Noqu ɲogo a na ti وما أنت عليهم بحفيظ. Man kaydan tanni tanga. Noqu ɲogo a na ti danga, وما عليك من حسابهم من شيء. إن حسابهم إلا على الله. Ku wacca mabadi ini ɲani, xani kafme, xani kafme, xani fayi siringa, an ŋa ni kafme, an ŋa ni fayi siringa, bana famu nan do dinan na, dinu rahma neman dina ɲa. Xardi dina fe, violence dina fe, ana famu. Wali hada ngati, safandi foni ɲogon noxo nanti, soninko lay tafsir yogo proposé na duna yi lenki. A ga ndu ɲo moxo.